Cuaresma pachanxtanwa. Kunas Cuaresma ukaxa, mä pachax suma mayniruwa ukhamaraki ayllunakana juk'ampi sumaptañapataki iyawsirixa Tatitumpi suma apasiñataki wasitata ch'amanchasiñapawa. Kunatsa 40 urunakaxa, Cuaresma uruw nayrïri kutixa Jesusawa kunatixa 40 uruwa wasarana sarnaqkäna, ukanwa mayisina ayunasisawa yant'ar atipxäna, cruzana qhispiyasiñasataki wakicht'añataki. Domingo urunakaxa Cuaresma ukan chiqanchatapachati. Kunjamakitix Cuaresma ukanxa Diosar jak'acht'asiñatakiwa ch'amanchasipxta. Ukat domingo uruxa Tatitun urupawa. Mä jach'a thakhiwa Cuaresma ukanxa juk'ampi sumaptañataki taqi domingo urunakana uñjañaxa, kunjamatixa iglesiaxa mayki ukhamxama. Uka laykusti aka Cuaresma pachansti jiwasanakasti uka Diosax wakicht'asiñäni, kunalaykutixa mä thakhiwa aka Cuaresma pachaxa, Semana Santaru saraskaraktana, ukhamatixa aka 40 urunakawa phuqhañasa, mä oracionampi, ayuno, limosna ukampi yanapañasarakiwa jilanakaru, kullakanakaru. Aka pachanakansti Diosan armatakiw sarnaqtana yaqhipanakaxa, ukatsti ukax janirakiw wakiskiti, uka laykuwa iglesiaxa domingo urunakasti mayt'istuwa Diosampi jiwasanakaxa jikxatasiñataki. Aka pachansti juchanakasata amthapisisa qhispiyasiña mayiñasa. Uka juchanakasasti niy pachansa waliwa Diosata jark'aqayañ munistu. Ukatwa jiwasanakaxa wali atipxañasa yant'anakaru. Uka yant'anakarusti Tatituna yanapasiñapampikiwa jiwasaxa atipxaraksna. Diosaxa taqi jumanakampipa.